Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti maysa manen nga istoria ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Nagsapaka metten a bumangon, lakay. Wen a ta mapanakon idiay talon. Nabaranto manen ti darang ti init inton madamdama. Maymayat no nasapa ti panagtrabaho. Inka man ketdi agtimpla iti kape, baket. Ay na, agiddata pay, lakay. Madamdamakanton a mapan. Uray tulongankanto, a. Kissnak man ketdi, lakay. Pagustuannak metten, a. Uray ita laeng. Ania? Ay, nabirta, baket. Lakay ken bakettan. Adda pay la riknam aya iti kakasta? Ket adda pay, a. Apay, awan kadin ti riknam, lakay? Ay na, saantan a kabaelan. Panunotmo laengen ti napigsa. Taltalon laengen ti kabaelak nga araduen. Diakon kabaelan. Nangruna ta nagtikagen dayta. Ania? Umaykan a, Nanang, agiddantan a mangan. Apay, napan kadin nagtrabaho ni Tatang idiay talon? Nanang, itay pay laeng a sumanaoak. Ngem didak met sungsungbatan. Nay, nakamisuotkayo pay. Apay kadi? Nagapakayo ken ni Tatang? Manganka lattan, Elsa, anakko. Madamdamaakton a mangan. Apay aya, Nanang? Adda kadi parikutyo? Damagemto idiay bakla nga amam. Ania? Bakla? Kunayo ken ni Tatang? Ket talaga met ngamin a bakla. Dinak pay mapagustuan nga uray maminsan laeng. Agek laeng met ti dawdawatak. Ha? Ay, ania la ketdin aya, Nanang? Dayta la gayam ti pagpupudotanyo. Ay, masuronak idiay amam. Inton kuan, mangsapulak iti sabali a pagpaaprusak. Ania la ketdin ni Nanang, madi ti kasta nga ibagbagayo. Kababain no adda makangngeg kadakayo, Nanang. Naimbag nga orasmo, Mari Berta. Nay, sika met gayam, Mari Tania. Ay, ket sumrekka, a. Agyamanak, Mari Berta. Ala, agtugawka. Agyamanak, Mare. Ay, ngem agurayka. Nagrasay metten dayta suotmo. Nagkiting pay, ta uray la makitkitan ta pusegmo. Naa. Wen, a. Kitaek man no saan nga agbuligawgaw dagiti mata ni Ernesto nga asawak no makitana ti kastoy a langak. Ania la ketdin aya, Mare Berta? Unay daytan? Ubing pay laeng ti riknam. Ay, ket wen met, Mare. Apay, sika, awan kadin ti riknam? Ania la ketdin, Mare? Ay, no siak, awan dagitan. Ay na, nagum-umaantayon dita biag iti kinaubing. Ay, siak, Mare, adda pay la riknak, gapu ta adda pay met la bassit alsemko. Ken agrigreglaak pay. Ay na, Mare, madi ti kasta nga ibagbagam. Imposible met nga agbinulanka pay laeng, ket immun-unaka pay a nagsardeng ngem iti siak. Uray, a. Basta adda pay la riknak, maiasim pa a kuanaw. Ania? Bilibak a talaga kenka, Pare Ernesto. Ta ania koma ti pagbilibam kaniak, Pare Anton? Bilibak kenka. Ta uray kasta a lumakaykan ket napigsaka pay laeng nga agtalon. Napigsaka pay laeng nga agarado. Dayta met ti pagyamanak, pare. Ngem, talon laengen ti maaradok. Tay agmaymaysa a bangkagko, a, nagtikagen, gapu ta diakon maarado. Ha? Ania la ketdin. Rabakko la daydiay, pare. Umaykan ta agawidtan, ta nay, rabiin. Maturogka kadin, lakay? Ay, wen, baket, ta nabannogak a nagtrabaho idiay taltalon. Sanguennak pay met, a. Adda pay aramidenta sakbay a maturogta. Ania ngamin ti aramidenta aya? Agin-innistoriata laeng. Rabiin, maturogta ketdin. Aniaka metten? Baklakan sa met. Ammom kadi a nagdigosak para ita a rabii. Ania la ketdin aya ni baket? Imbagak met kenkan a talon laengen ti kabaelak nga araduen. Diakon kabaelan nga araduen dayta nagtikagen a bangkag. Ay, salbagka! Ha? Makapaawanka iti ganas! Sigurado, Tata Anton, madanonanta manen idiay talon ni Tata Ernesto. Sigurado a. Ket no nagsapa daydiay a padak a lakay nga umintra idiay talon. Ha? Kitaenyo ti sumungad, Tata Anton. Nay, ni met Mari Berta. Ket, ay, ania la ketdin? Nagkiting ti suotna. Aw, apay a kasta unay ti panangkitayo kaniak? Ay, Anton, bagayko kadi met laeng ti suotka? Ay na, Mari Berta, dika koma gumurgura, a. Ngem saanmo a bagay ti kasta a suotmo, gapu ta kaska la sumayat a baket. Hey, agawidkan ta inka agpelles. Ania? Dika man, Anton. Dimo kadi kayat a makitkita dagiti napupudaw a luppok ken ti tianko? Ay na, Nana Berta, agawidkayon, ta amangan no paglulukkuandakayo dagiti istambay dita kanto. Pudno ti kuna ni Doro, Mare. Agawidkan, ta madi ti kasta a suotmo. Aha! Agpapadakayon sa met amin a bakla! Diyo pay met ammo ti makiusaw! Nay, addaka met gayam ditoy salas, lakay. Wen, agtugawka man ta agsaritata. Ay, wen a, lakay. Ania kadi ti pagsaritaanta? Ay na, mailiwka met la siguro kaniak-kaniak. Dika man abakbaketan. Ay, agpayso kadi ti imbaga da Doro a nakitadaka idiay kalsada a magmagna ket nagkiting ti short ken badom? Apay dika mabain iti kasta nga ar-aramidem? Basolmo met laeng, a. Apay ngamin a dinak man la mapagustuan nga uray agek laeng? Bakbaketanka nga ampang. Apay ngamin a pilitennak, ket awan ngaruden riknak. Diak kayaten dagita. Ammom ngamin, lakay, agbinulanak pay laeng, isu nga adda pay la riknak. Isu a kayatko pay laeng met a ti aglailo kenka. Ania? Ay, agraramanka a bakbaketan. Ammok a nabayagen a nagsardeng ti panagbinulanmo. Isu a dinak man allilawen. Ania la ketdin toy lakayko, aya. Ala, arakupennak man ketdi, lakay, ta ni malaminak metten. Agulimekka dita. Immal-aldawan kasta ti ibagbagam. Arakupem ta bagim. Makapasuronka. Ania? Ay, nagkiting manen toy suotko. Kitaek man no awan ti maay-ayo kaniak. Ta dinak metten panpansinen ni Ernesto a lakayko. Naimbag nga agsapa, Mari Berta. Ay, kasta met kenka, Mari Tania. Naimbag ta dimmagaska. Ay, kitaem man no bagayko met laeng toy suotko ita. Pasensiakan, Mare, ngem madi dayta suotmo a kasta. Nagkiting a short ken nagingpis pay ta badom. Kaska la manggargari no kasta ti isusuotmo. Ania la ketdin aya, Mare? Bagbagaykonto pay, gapu ta nagpupudaw dagiti luppok ken tianko. Ay na, Mare, madi ti kasta. Ania laengen ngay ti makuna dagiti makaam-ammo kenka? Ania la ketdin aya, Mare? Mayat ti kastoy a suotko. Kitaek laeng no awan ti maay-ayo kaniak kadagiti aglabas ditoy paranganmi. Mari Berta, agpanunotka koma a naimbag. Laglagipem a balasang diay anakmo a ni Elsa. Kasanon no bastosen dagiti tambay dita kanto? Ha? Lakay, arakupennak man. Kayatko laeng a marikna ti nabara nga arakupmo. Agpakaturogka man dita, baket. Agampangka man a kunakon. Apay, dika kadi maay-ayo kaniak? Kadigdigosko. Nagsabonak iti nabanglo, Ken nagsiampuak tapno nabangloak latta a kanayon. Ay, ay, sumardengka man, Berta. Uray koma no arakop la ti kayatmo, ngem adda met nayonna. Awanen, diakon makasakay no isu ti kayatmo. Ha? Awan pay met ganas ti kastoy. Ania la ketdin ti bakla nga asawa? Ania la ketdin daytoy a bakbaketan aya? Adda ita. Nakadigosakon. Ay, agtugawak man pay laeng ditoy paraangan. Ni met Anton dayta lumabas. Ay, pukkawak man. Ay. Pare Anton! Dumagaska man pay! Apay kadi, Mari Berta, mapanakon idiay talon. Ania kadi ti ibagam? Ken, agurayka man, Mare. Nagkiting ken nagingpis ta suotmo. Unayen ti kasta a langam, Mare. Kaska la manggargari no kasta ti suotmo. Ay na, saanka la a naruam a makakitkita iti kastoy a suot. Ay, Pare Anton, nataerka met. Apay kadi a dika met la mangasawan? Napaayak ngarud ken ayat, ket nasaktanak unay. Isu a diakon nangasawa. Apay kadi a damdamagem, Mare? Ay sus! Dimo ngarud naramanan a ti naimas a luto no kasta? Ania kadin dagita nga ibagbagam? No kayatmo, paramananka iti arakop ken agek. Ania? Ay, pakpakawan met a. Ay na, bakbaketanka la ngaruden, ngem naessemka pay laeng gayam iti kakasta. Ania la ketdin, Anton? Ala ketdin, Anton, aprosamon dagiti luppot. Dika aya maay-ayo ken agpupudawda. Ammok met ket, dimo pay napadasan ti naarakop ken naagkan. No kayatmo a ket siakon ti mangagkan kenka. Ay, ania la ketdin ti kasta nga ibagbagam, Mari Berta? Panawanka man laeng, ay. Ania ti kunayo, Tatang? Lumasinkayo iti pagturogan? Wen, Elsa, anakko. Saan a bale, ta tallo met ti silid ditoy balay. Dalusam man tay bakante a silid ta isu ti pagturogak. O, di agmaymaysan ni Nanang idiay siledyo. Bay-am nga agmaymaysa a maturog idiay silid ni nanangmo. Ti la riknana ti rengrengrengna. Isu a panawak man laengen iti silidmi. O, sige. Dalusak ngarud tay bakante a siled. Ay, ania la ketdin aya ni Nanang? Ay, anian. Nay, apay nga adda ules ken pungan idiay bakante a siled, Ernesto? Gapu ta idiayakon a maturog ita a rabii. Ania? Ay, apay ngay, lakay? Ket no nagmayatto pay ti panagkaiddata, nakapaldaakto pay a makikakaidda kenka. Apay, dimo kayat? Ampangka a talaga a bakbaketan. Pagan-anok koma ngay dayta ket nabayagen a nagmaga. Ay na, Tatang, Nanang, ania kayo la ketdin aya? Addatayo iti sangoanan ti panganan. Mangantayo ketdin! Ernesto, lakay. Apay nga immayka ditoy siled a pagturturogak, baket? Isu ngarud a limmasinak iti pagturogan tapno dinakon rengrengen. Ay, kua, lakay, pasensiaka la koman. Naamirisko a saan gayam a rumbeng a pilitenka no dimo kayat. Naamirisko a saan a nasayaat ti kasdiay nga inar-aramidko. Diak kayat ti agmaymaysa a maturog idiay siledta. Maikawaak unay, lakay. Pakawanennak kadin. Nasayaat a ta nakaamiriskan. Agsalogen ti pigsata, baket. Isu nga adun dagiti saanta a kabaelan. Wen, lakay, ket pasensiakan kadagiti inar-aramidko iti kallabes. Lakay, mabalin kadi nga agkaiddata ditoyen? Makiturogak kenka. Ala, ala, duatan a maturog ditoy, baket. Ay, agyamanak, lakay. Ania la ketdin aya. I love you very much, Ernesto. Kasta met kenka, baket. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Oh, Maria, anusanyo ti umay inton bigat, ta mapantayo agmula iti kawayan idiay igid ti karayan, ha? Wen, Kapitan! Umaykami tumulong nga agassawa inton bigat. Wen, anusanyo. Awan tangdantayo a mapan agmula. Agtitinnulongtayo tapno inton panawen ti bagyo ket maliklikan koma ti panagreggaay ti daga, nangruna idiay igid ti karayan. Wen, Kap, awan parikut kadakami. Uray awan tangdan, ti napateg ket makatulongkami. Agyamanak no kasta. Ala, agsasaraktay ngarud inton bigat idiay igid ti karayan. Wen, Kap, areglado. Ay na, pasensiakayon, Kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabtrabahuanyo kadi? Ha? Kua, Kapitan. Idiay ili. Adda trabahomi nga agassawa idiay ili. Ania? Pasensiakayon a talaga. Umaykaminto tumulong nga agmula no saankami a busy, Kapitan. Ala, wenen. No saankayo a makaumay inton bigat, umaykayto inton sumaruno a panagmumula. Wen, Kapitan, umaykaminto, no la ket saankaminto a busy. Ket ania ti maimbaga diay lakayan a Kapitan, Tonia? Agmula kano iti kawayan idiay igid ti karayan inton bigat. Ania? Ket ania ngay ti imbagam? Hay, masadutak la ketdi no kasdiay ti maaramid. Imbagak nga adda trabahota idiay ili. Nasayaat ta kasta ti imbagam. Uray siak, dagita ti pagsadutak. Ken maysa, ti rumbeng koma agmula idiay, dagidiay asideg ti babbalayda idiay karayan. Saan ket nga amin a bumarangay. Ken ammom metten ti ugali daydiay a kapitan. Kasla awan manaknakemna. Mulada a mula. Isunto met la a dagasento ti danum no kasdiay a panagtutudaw. Ket agpakalaingda ngarud. Bay-anta latta idan a. Saan met a data ti mabannog. Isuda met. Ay, ket mapanta inton bigat, baket. Narigaten no saanta a mapan tumulong nga agmula. Amangan no adda maibagada. Wen lakay, mapantan a. Asino ngay ti kakaduatayo a mapan agmula? Ket amin a bumarangay a lakay, bayanihan ngarud. Ay, ket nasayaat ngarud no kasta. Tapno adu ti maimulatayo a kawayan. Wen lakay, adutayo nga agmula. Wen gayam, umay ngata da Malyong nga agassawa? Ay na, dayta ti diak ammo lakay. Ngem ti ammok, ket napan met ni Kapitan idiay balayda. Bareng a, no umayda makimula. No saan manen a sumro ti kinasadutda. Ket, asino ngay ti nakasaritam nga umay inton bigat, lakay? Aduda nga umay, baket. Umay da Ando nga agassawa, uray da Anita. Umay met laeng da Ambiang. Apay da Malyong ken Tonia? Saanda kadi manen nga umay? Dayta ngarud, baket. Dandani makapungtotak itay gapu iti panagsasaona. Kasla mangas-asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakuada, adu ti riri ken rasonda. Ngem no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero uno nga adda. Ay na, sipud pay, kasdiay ti ugalida nga agassawa. Isu a no addanto ti ayuda, rumbeng a saanda koma met a maikkan. Ay, makabannog a talaga ti agtrabaho. Ay na, no immay koma amin a kapurokantayo, nalpas koma a dagus. Wen ngarud, nana, adu ti saan nga immay. No asino dagiti sigud nga umay tumultulong, isu latta nga isu. No asino met ti saan nga im-immay, ida latta makarikna. Wen ngarud a, nana, kasla da Tonia nga agassawa. Ay, nakunamon, Maria, dida la makarikna, kanayon nga isuda ti awan. Ay, Addanto la ayuda. Makangngegda ti sao dagiti tattao. Nakasadsadotda met ngamin. Hoy, Tonya! Naa? Apay aya, nana? Ania ti parikutyo? Unaykan a talaga, Tonya. Addaka la gayam ditoy nga agap-apiras iti balakubakmo. Ngem dakami, nabambannogkami a napan nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawak, adda trabahoyo idiay ili. Adda met a talaga, nana. Saankami laeng a nakapan, gapu ta natagtagainepko idi rabii nga agsakit ti ulok ita. Ania? Ay na, Tonya, no pinilusopo laeng ti pannakisaritam, agulimekka, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Nay, sika met gayam, pare. Agkillo-killo metten dayta pannagnam gapu iti bartekmo. Adda ngarud inumko. Di uminumak. Parikutna aya dayta, pare. Saan met, pare. Ti ammok ngamin ket napankayo nagtrabaho idiay ili. Isu a saankayo nga immay timmulong a nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano koma nga umaykami? Ket awan met ti tangdan ti agmula. Umaykam ketdi agbambannogan nga awan tangdanmi. Ha? Makaapapan. Ania? Maturogkami lattan nga agmalmalam. Ngem ti mapan nagmula iti kawayan nga uray nakapudpudot ti panawen. Ahaw? Wen, Kapitan, nalabsak ni Pari Malyong a nabartek idi kalman. Ania? Addata idiay karayan a marigrigatan nga agmulmula iti kawayan. Ngem adda ketdin a napalalo ti bartekna. Saan nga umay agparangparang kaniak dagidiay nga agassawa. Ha! Amangan no diak malapdan ti pungtotko ket ida. Uray ni Tonya, Kapitan, nalabsanda kano idi kalman nga agtugtugaw laeng idiay balayda. Wen kano ngarud, isu ti imbaga ti asawak. Ay na, imbes a diak kayat ti agunget, ngem pagpungpungtotendak met ngamin. Ala, bay-antayo idan, Kapitan. Makaamirisdanto latta. Ania? Ni Pilar? Nagilako iti rabaw? Wen, umapalak ngarud, lakay. Naa, ania koma ngay met ti apalam kenkuana? Umapalak a, ta napan laeng naglako. Nakasangaribu a dagus. Rabong only. Ay, kasta kadi. Ket no kayatmo, mapanak met mangala iti rabaw. Ngem sika ti agilako. Ket wen a, lakay. Dayta la gayam. Ala, inka ngarud agbiroken a iti rabong. Ay na, nagdadakkel a rabong sika. Alaek a kastoy. Ay na, sigurado nga adu ti pakaaramidanna daytoy. Ay, saan la a 1,000 ti mapaglakuan ni bakekko. Ay, nakaduakan. Ay, nagawidakon. Ay na, saanak a agbiddut, Kapitan. Masiguradok a rabong diay nakasako nga imet ni Pari Malyong itay. Ha? Awan met ti sabali a mabalinna nga isako idiay karayan. Alangan ketdi met a bato ti mapanna isako. Ti awanan bain a lalaki? Isu la ngaruden ti pulos nga awan intultulongna. Isu ketdin ti natured a mapan agala iti rabong. Ha! Agsagana daydiay. Ay, rumbeng la nga ikkanyo iti pagnakmanna, Kapitan. Ngamin, unfair met kadakami a nagmula iti kawayan. Ala, bay-am. Mapaneknekak laeng a pudno dayta, irakedko la ket ngarud idiay puon ti kawayan. Ay na, lakay, ammom kadi, nakaragragsakak ita. Apay, baket? Nailakom amin diay rabaw. Wen, lakay, ammom met a nalaingak nga aglako. Isu nga inton madamdama, inka manen mangala iti rabong idiay karayan, ta ilakok manen. Ay, ket wen a, dayta la gayam. Ikkannak ngarud iti kuarta nga igatangko iti arak. Iti kasta, adda agumagetak a mapan idiay karayan. Ania? Wen, ikkannakon a. Oh, adtoy. Inka gumatang ngaruden. Arub-ubem tapno mabiit a maibus. Ni Baliong daydiay a. Adda imet naabunang ken sako. Wen nga agpayso ania? Ha! Pudnon sakit iti indanon ni Andong kaniak iti kalman a. Sigurado a mapan daydiay idiay karayan. Ania? Ha! Saan a mabalin daytoy a mapaspasamak. Nan, ta surotek man daydiay a lalaki. Ikkam ti pagnakmanna no ka. Wen baket, isu ti irakedko idiay puon ti kawayan. Umaykan, Andong. Sarunuenta ni Maliong idiay karayan. Wen, Kapitan. Ngem mabiit laeng. Apay ngay dayta tali nga imetyo? Daytoy ti aramatenta a mangiraked kenkuana idiay puon ti kawayan. Siguraduenta a saan a makaruk-at agingga inton bigat. Ania? Tapno agnakem daydiay a tao. No panagmumula, awanda. Ngem no panagrarabong, isuda ketdin ti alisto a mapan agala. Talaga kastay, ay na, nagdakkel a talaga. Nagdakkel a rabong. Ay na, kasla luppo ti baket a nalukmad. Sigurado a dakkel manen ti mapaglakuan. Apo! Mayat! Mayat a talaga! Kasla adun ti naalam a. Ha? Kapitan! Pari Andong! Andong, umaykan! Agtinnulongta a mangiraked iti daytoy a tao. Wen, Kapitan. Nagawan metten a bainmo. Aglaklakoka ketdin iti rabong, ngem awan met mulam a kawayan. Kapitan, ay, pakawanennak koma. Saanen a maulit pay. Ita ta natiliwdaka. Irakeddaka ditoy puon ti kawayan. Iti kasta, agnakemka. Ha? Ania? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.